Manera mi a bisa, nos a haci hopi cos bon, pero tin hopi trabou pa haci. Y costo di bida subi na Aruba, nunca bo a tende mi nenga esey. Ta cosnan cu nos ta reconoce. Y p'esey, mi a duna un ehempel, ora cu Minister Geoffrey Wever a bin informa nos den Ministerraad cu ta bay hisa prijs di gas solamente pa casnan, no pa comercio, anto ma nos a bis'ele cambia decision. Bay busca un otro alternativa. Mester tin otro alternativa. Tin espacio financiero ke men ban pone. Si e aumento ey, sorry, ta duna Arugas 10 miyon pa aña, tin placa den caha di gobierno cu gobierno bisa busca mi ta subsidia e 10 miyon ey, ya e pueblo no mester paga. Esey ta nos decision 2 siman pasa na Minister Geoffrey Wever. Dus, kico mi kier sa cu tur cos cu ta contribui mas na aumenta costo di bida, nos a purba pa busca un otro alternativa. Por ehempel, e caso di gas aki. Casualmente, un rato pasa, mi a puntra con para cu esey, ma weta cu Arugas tambe bien tempo pa cu aumento, pero Minister a avisa Minister Wever cu nos no ta para atras di aumento ey y cu tin cu busca un alternativa. Tin suficiente cen den caha di gobierno? El a bisa mi, e ta prefera laga esey pa gobierno cu ta drenta, ma nos no ta acepta esey, si awor tin placa, haci mesora of wanta aumento pa e gobierno nobo atende, anto bin di biaha cu e compensacion y e subsidio. Dus, tin aumento di costo di bida, pero kere mi, nos ta haci lo maximo, maximo posibel pa frena esey mas tanto posibel. Bo wak otro pais, tur conoce inflacion, no ta Aruba so. Tur conoce inflacion di ultimo aña aki, es mas, Aruba su inflacion a keda bou di nivel cu otro pais den nos region, Hulanda, Corsou mes, Merca, kiermen ta un problema y nos tin cu sigui traha, p'esey aña cu lo tabata aña cu nos mester duna back. Tin espacio financiero, nos tin cu duna back. Mester hisa pensioen, mester hisa minimum loon, door e minimum uurloon, otro ley cu ta pega na parlamento, mester hisa e onderstand un poco mas, mester hisa reparatietoeslag. E bon noticia ta, nos ta lagando placa pa tur esey por wordo haci, door di e gobierno nobo. Paso tin hopi placa, tin suficiente fondo pa duna tur alivio na ei.